CPLP sei diskute prioridade ba reforsu kooperasaun, mobilidade sidadaun, kooperasaun ekonomia no ajenda estratéjika CPLP ba tinan 2027 to'o tinan 2033 iha reuniaun Konsellu Ministru CPLP. Timor-Leste nu'udar prezidénsia pro tempore CPLP ba períodu tinan 2026 to'o tinan 2027, sei lidera reuniaun Konsellu Ministru CPLP ba dala 31, ne'ebé sei realiza durante semana ida, husi loron 13 to'o loron 19 iha Dili. Liuhusi konferénsia imprensa, Koordenadór Jerál Komisaun ba Prezidénsia Rotativa CPLP, Joaquim Fernandes, hatete iha reuniaun ne'e, Estadu membru sira sei diskute ajenda estratéjika CPLP ba tinan 2027 to'o tinan 2033, kooperasaun emprezariál no ekonómika, protesaun sosiál no mobilidade, inklui mós situasaun polítika iha Guiné-Bissau. Ita sei iha reuniaun Konsellu Ministru ba númeru 31, Konsellu Ministru da CPLP. Mas antes to'o reuniaun ida Konsellu Ministru da CPLP ne'e, iha atividades, reuniões, seminárius ne'ebé maka sei akontese antes. Ne'ebé, ho ita-boot sira-nia permisaun, ha'u lee iha portugés, mas ha'u tenta ko'alia hato'o ho Tetun. Por ezemplu, ita iha programa, ita-nia programa reuniaun ne'e komesa kedas dia 12 to'o dia 16. Ne'e, ita sei iha dia 13 e 14 ne'e sei realiza segunda edição do Seminário de Pontos Focais ba setór nasionál Timor hotu-hotu, sei iha espésie de formasaun ida. E depois, dia 15 e 16 de agosto, iha reuniaun númeru 52 ba pontu fokál de kooperasaun. Reuniaun de pontu fokál de kooperasaun ne'e órgaun ida ne'ebé maka reúne responsáveis hotu-hotu kooperasaun iha Estadus membrus CPLP nian. E depois, dia 17 de agosto, ita sei iha reuniaun ida, reuniaun téknika ida ke sira bolu naran grupu CCP. Grupu ida-ne'e atu prepara dokumentus para embaixadór ka ita-nia reprezentantes permanentes sira sei halo reuniaun iha dia 18. Dia 18 ne'e reuniaun reprezentantes permanentes sira para atu kontinua haree, konsolida dokumentus ne'ebé para dia 19, Konsellu Ministru, Ministru Negósius Estranjeirus sira hodi bele diskute, hodi bele apresia i, no fim, hodi bele aprova dokumentus sira-ne'e. Ita atu informa mós husi biban ida-ne'e, Konsellu Ministru ne'e maka hanesan atividade tuirmai ne'e topu liu. Atu informa mós, por ezemplu, iha ne'e, Estadu membru ne'ebé mak konfirma ona mai maka hanesan Angola, Brazil, Cabo Verde, Guiné Equatorial, Moçambique, Portugal, ita rasik, São Tomé Príncipe, i partisipasaun mós husi Sekretariadu Ezekutivu da CPLP. Husi Angola nian mai nivel ministru, ne'ebé maka ministru ne'e rasik maka Embaixadór Tete António, Ministru das Relações Exteriores. Brazil mai sekretáriu ida, iha ne'ebé katak ekivalente ita-nian karik hanesan vise-ministru ida. Ne'e sira ba sekretáriu ida ba asuntu be Áfrika, Médiu Oriente, iha sira-nia pasta ne'e. Cabo Verde mai Ministru Negósiu Estranjeiru, be, Sua Exelénsia Ministru ne'e maka naran Manuel Augusto Lima Amante da Rosa. Ita-boot sira depois bele iha asesu iha dokumentu ne'ebé maka ami fahe. Guiné Equatorial mai mós Ministru Negósiu Estranjeiru, nivel Ministru Negósiu Estranjeiru. Moçambique mai Sekretáriu Estadu ida, Sekretáriu Estadu dos Assuntos Negócios Estrangeiros, Comunidades e perdão, Moçambicanas. I Portugal mai rasik Ministru Negósiu Estranjeiru, ke Sua Exelénsia Doutór Paulo Rangel. São Tomé mai ministra ida, mas la'ós Ministra Negósiu Estranjeiru. Iha ho sira-nia razaun balun, Ministra Saúde sira-nian, não, ha'u korrije, Justisa, mak sei mai reprezenta iha Konsellu Ministru ne'e. I depois mai husi mós parte Sekretariadu Ezekutivu, ke Sekretária Ezekutiva ita-nian ba períodu ida-ne'e maka Embaixadora Maria de Fátima. Partisipantes hotu-hotu até agora ita konfirma, hamutuk hotu, tékniku sira hotu, ne'ebé mak mai husi liur, 63. Iha ne'e ita la tau, ita seidauk atualiza, mas 63 maka partisipa. Durante Timor-Leste nia prezidénsia pro tempore ne'e, tau prioridade ba asuntu sira hanesan mobilidade, juventude, edukasaun, língua portugeza, transformasaun dijitál, seguransa alimentár, governasaun, no sei hametin kooperasaun CPLP, organizasaun rejionál no internasionál. Timor-Leste nu'udar membru CPLP no ASEAN sai hanesan oportunidade estratéjika atu hametin ligasaun entre espasu rua ne'e, hodi promove diálogu no kooperasaun iha espasu internasionál. Ekipa kobertura, GMN.